Litukolia lero nigo lya lenge litukoli maiteka ni menkanete buna World Health Day gosiri tukoli nenelio gochengera ense gosiri ense na gwatakana amonoko ba kweli tukaliga nigo abaliki bitabo bakabake korwa ase ebunge ya North Mugirango banyaka bakomera litukolia lero na gochengera litukaliga gwetira ase obosime kibwemete okwana na getembe nigo banyaka bakwaneke buna gwetira so goche kwa bamo nigo banyaleka bakolika ebitabo bitatu ikabonega na nigo banyaka bakubuli bagendere gusirwa elikonyara kugendera gukinya ebiego byabo anene muno kubwa korwa ase county anene muno county ejo Nyamira ezanyaka bagotengatira abake gusira ebiegwa goikira bono iga muri gito fatika December niga twaliganio roboti rwa senjira yoboikirana Ekirori tukuria rero ride erio bosera bwense nigo ekiombe kiabariki abake abo bare aborokiwa bagosoma ase sukuru guchakira area yoboroso goika area ya secondary abo bachiramo na kurika ebitabu abase bono iga barikire goike ebitabu bitatu nigo rero batwara omoyiga wo guchengera ritukeriga ase basimeka emete ni wanafunzi ambao ni waandishi wa vitabu na nde balikire vitabu gwetani vitabu bitatu na babonsi buna mubarocha na banafunzi bagosoma chi school bali ko primary junior secondary na bale chi secondary schools na tobwata abande bakora last year baguja join na university so ninje ngobakora mentorship tobwata bana iga banafunzi yange 25 gange yaitenene no kulike vitabu as many books as our lives can sustain us na gosimeke mete menga sobonge korengana no mwarimu obo oyo kubatieria aborokiwa abaiga nigo akwerera igoro yekirenga kyabo keritukuria rero kyogochamo na gochaka ogosimeka emete twasegetirwe gochengera ritukeria World Earth Day tosimike biriri emete mia amone emete indigenous trees menge yabo ebwate herbal medicine anene mono to conserve our environment tosimike emete asobonke na ende tubwate sio musiko itomuske William Ruto as aspect ya yoko simeka 6 billion trees Kokwana kurase kanisa yegi Adventista yake ya igie gutoka imeye wodi ya Ekerenyo ebunge ya North Mugirango county ya Nyamira nigo abamenyi abo baitaine asaya iga nigo babwatuka obosemya bwabo igoro yobuya bogosimeka emete buna area ye avocado enjira irakonye cyamate kiga cyokonyora wainze cyubukado mjibwate kibesa igingo badenga nyendi abantu mwanje mwesi cyubukado yakireta bauti madukale wajajita bauti jiro jikinyenge sikwa masana watu akanya tonya kwala konyu kuna abaraya baida bana bono una amusinyaligo bare batokonya binde ibale ko muga bikonya abana aba egere aro baje ko bato je gotoro umubuya ujibuzi aiga ebasaba serikali enene kubatirana amone serikali ye county gochamo na gusira ebyegwa na ebiga Ono iga CPC yagire igetagete abana abanyore ebintu buna bone ebiyewe bike nabona bajaye ko like bitabu yuma de bitete bigorwe mo ba support egere bitabu bibuje bigorwe egere banyore baranyore finance kidogo ira bakonya kene mu bigure bitabu ne ebiya sana mu bisoma mime nabakore bitabu nga batemete kulika na abana bakebale matemende ko birika konya abana bona utwanyore abana ba mambia teri buya oranyora umwana bwate talent lakini kwanyora nga no alinchiraga gende gusuburura ikaranse bosoro abande boimuka baji kunyungu se marwa abande gusiniki nyasore gusengi kiango ya nyora bwimo bwabo kareki basarikire ikina gina gukwana gaki mwale kuwanja obakonya ase aborokiwa abo barikire ebitabu ebiga ensemo yabo ningo babwate ayayiga ase kirenga kyabo kyogochaka kurika ebitabu. So far I have written like 2 books, and that is the Let Me Breathe 2 and Black Tuesday. I come from a quite having challenging family where I wanted to watch other people outside there who are also facing challenges which are like mine more than mine, so that they can be working hard day to day and never give up. Hiko ripoti la Getembe kurwase kinyore kiga kia yego toka imeye wodi ya Ekerenyo ebunge ya North Mugirango county ya Nyamira. Nje Fatigad.
Gisemba.